Йоккха ледарло, доккха эхь ду бусулба стагана оццул сийлахь еза йолу буьйсанаш сахьташкахь гӀевттина вай ден ца йича. Ткъа оцу Лайлатул-Къадр буьйсан хӀун деха ша, хӀун ала ша аьлла, Ӏайшат, Дела реза хилла цунна, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттинчу хенахь, цо цунна хьехна доӀа ду хӀара. Элчано, Ӏалайхиссалам, элира: «Я Ӏайша, ахь ала: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني». Аша дуккха а де хӀара доӀа. Аша де дуккха а ламазаш, таравихь ламазаш, витру ламазаш, башхалла яц, буьйса денъяр ду и ша дерриге а. Аша деша Къуръан. Ткъа Къуръан деша хьо хууш вацахь, я хьо хууш яцахь, къулхӀ бен хьуна цу чуьра ца хаахь а, юха-юха деша и сурат, юха-юха деша хьайна хууш долу дерриге а сураташ, аяташ.